guys, welcome to Social Experiment on Crack TV. My name is Oyin Ademi. So let me paint a scenario to you. Imagine, just imagine, your friend calls you out of the blue and tells you that he or she got a job offer, and all that they need to do is to pretend to be somebody's girlfriend or boyfriend for a week or 2 weeks for 1 million naira or 2 million naira. Would you accept? Would you let them go? Or what advice would you give them? And if they even go further to say, if you follow me for this thing, oh, you sef can get yourself 1 million naira or 2 million naira. Are you guys ready to have some fun with me? Let's go. Hi, good afternoon. Hi, good afternoon. So are you ready to prank your friends? Hell yeah. Okay, so let's call her. Sorry. Hi, hi, hi. Okay, so I saw somebody. You know, one of those babes I was talking about now. One of those elder women, those babes. Yeah. There's this guy, sha, like, are you listening? Are you listening? So apparently, she said we should, you know, travel to Abuja for like 2 weeks, and she wants to give me like 2 million. She said we should travel to Abuja, like myself and her, for like 2 weeks. The person was like, okay, he wants to take me to Abuja, and all expense paid. He wants to rent me basically for a week to be his girlfriend. Ó ní bọ̀bọ̀ kan báyìí. Ó sọ pé òun fẹ́ mú mi lọ sí Abuja, pé òun kàn fẹ́ rent mi fún 2 weeks. Pé òun fẹ́ rent mi fún 2 weeks. Pé ó máa fún mi ní 2 million. I tell you, say one of those babes now, that babe that is like around 38, abi 35, that babe. She been tell me say make I follow am go Ibije for like 2 weeks. Say she go give me like 2 mila. Pé ṣé kí n ṣe àbí kí n má ṣe? Ah. Ẹ ṣé ò ní lọ sọ́dọ̀ ẹ̀ ṣá? Ẹ́? Ò ní lọ sílé ẹ̀? Mo máa lọ náà, ó fẹ́ rent mi. Mo máa tẹ̀lé lọ sí Abuja náà fún 2 weeks. Ah, ó kàn fẹ́ rent mi ni. Ẹ wo. Hello? Ọlọ́run má jà kú lórí ẹ̀. Èmi ò fọwọ́ sí o. Kí ló sọ? Èmi ò bẹ́ fọwọ́ sí o. Tó bá di orí ẹ̀ wá, orí ẹ̀ wálé fún màmá, ọpọlọ ẹ̀ á pé. He's going to pay me 2 million. I'm asking for advice now. He's going to pay you 2 million. Ah, yes, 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 you are interested. E shock you. She wan make I be her boyfriend for that 2 weeks, like, you know, for those 2 weeks. How you take see am? Be careful, ah. I don't know, ah. Thing be say, no be only she dey come, she dey come with her friends, and she go need guys. I be dey try call Easy, but I know say Easy go dey do. Na why I call you say, okay, guy, how far? And they go give you the 2 million too as well o. I don't mind, sha, if you dey serious. God have mercy upon us. You say yes, as if the person is renting me, oh, you agree. Ah, we are interested. You are interested. Which one is we? So that means even if the person is asking for, like, extra person, should I recommend you? Bring me, bring me, bring me, bring me. This is nothing but a mad joke. It can't be possible. Wọn ò lè gé orí mi, ó kàn sọ pé òun fẹ́ rent mi ni jọ. Ah, ṣé kí n ṣe àbí kí n má ṣe? Fún ẹni náà nọ́mbà mi, jẹ́ kí n chat ẹni náà. So kí n má ṣe? Kọ́kọ́ jẹ́ kí n bá ẹni náà sọ̀rọ̀ náà. Rárá náà, sọ̀rọ̀, ó ti pé kí n, ó wà lẹ́gbẹ̀ẹ́ mi bíbáyìí, ó kàn sọ pé kí n fóun reply, ah. Ah. Ẹ ò wo, èmi ò trust anybody o. Èmi ò trust anybody o. Má ṣe, tó bá lọ fojú o, tó bá gbé gbájí ẹ lórí. What do you carry? What do you throw? But you know say I no dey joke with Bala now. You know say me and Bala five and six. You know, you sabi that kind thing. Yeah, na when the weekend come, na I go know. And na what? So I want. So she ask me say when we fit go. So I thought say make I call my guy Sabi first in case my guy dey go, we go go together. This weekend, no problem now. Oya now, oya now. So I go buzz you. I go follow am word. So we go book flight. Me say you go come Lagos on Thursday be that. You go crash on my side for Lagos. Yeah, no yawa, no yawa, no yawa now. Are you not scared that you don't even know the person? You know, I've not even talked about this person before. Are you not scared? Komaka. Maybe you know the person. I know the person. Kí n má ṣe àbí? Àbó ń fi mi ṣeré, ó fẹ́ mọ̀ nǹkan tí mo máa sọ, bóyá màá sick lórí 2 million. So you go push come on Thursday, abi? Me I dey see as e go. Na when I see say you dey serious, I go. But boy, you know, why you no wan believe me like this? Oh yeah, no, no shit, no So Thursday, so let's say Thursday, you go enter train come Lagos be that. I go send you ticket for train. You know the person is renting me, sha. So basically, the person be renting us. Ṣebí rent. understand. He just wants to play the part now. Diola, sharp girl. You are, it's a prank on Cracks TV. You are a sharp girl. Akọkúrọ́ ni o, à ń ṣeré ni o, ẹ ṣé o. Suki. Yeah, you after my, yeah. Shey make I tell you something? Omo, na prank o. Yeah, you know, I dey tell you say you no get sense. You will see, you, so if I see somebody for you, I should call you, abi? Please don't call me, I'm ready. Hey, Diola, thank you very much. Bye. So my question for you now is, if somebody calls you now and asks you that kind of question, would you go? I would not advise person to go. You would not advise person to go? No, really, no. I would not. Actually, I wouldn't go. Why? In this Lagos. First things first, I will sit down. I have to analyze it. 2 million for 2 weeks, pretend to be boyfriend. That deal is not good, one. Is it that the money is too small? Even though, I beg, no, I would. Even 2 million, 1 week. Even though, except it's someone that maybe is a friend. Except it's a friend, but like someone I'm not familiar with, of course not. You. No, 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 no. It's not a matter of, it's like, it's not about the money being small, but then you say reason am. Make man just call you from nowhere. Tell you say, babe o, 2 weeks with me, I will give you 2 mila. Pretend my babe. You go go. No, no. This interview is not about me. It's about you. So I'm going to be calling my best friend to prank her. So it's not be like, oh yeah, Ademi, you dey prank people, you no prank your own people. Baby, how far? I dey alright o. I work. So now, omo, somebody just reached out to me for a job and I wanted to hear what you have to say. Okay. So now, apparently, there's this guy that just got back from abroad and he's like going for his family function. Do you understand? And he needs a girlfriend to follow him for the family function. So now, it's not, baby, it's not a prank. See, I had to come, I had to leave that place. So now, apparently, they say they are going to pay me 1 million naira to be his girlfriend for 1 week. Am I doing? No, no. So now, apparently, they said the guy is an introvert. He doesn't know how to talk to women. I know you asked me if I say I'll go and I not tell you now. And you asked that what am I going to do in Abuja? So apparently, the party is in Abuja. Like, the event is in Abuja. So I'll follow him for Abuja. All expense paid, though, and everything. I'm not suffering, but baby, money is money, and additional money is additional money. Baby, relax. It's a prank. Baby, both of us will go to Abuja together. Don't worry. Don't worry. You see yourself on Cracks TV. Thank you very much. So as you guys can hear, my friend said, "Am I doing hookup? I can't go anywhere." But that's her own o. If it was me and somebody called me for that kind of thing, in this Nigeria, I cannot allow anybody to go because one has to be very, very wise. So if your friend called you and gave you this kind of scenario, what would be your advice to them? Drop in comment section below. Don't forget to tell a friend, to tell another friend that Cracks TV drops amazing content all the time. And if you look below all this icon here, you see an icon called Super Thanks. With this icon, you can just show appreciation to Cracks TV. Until I see you guys another time, stay safe and use your head.